Bangladecor mazé, Bangladecor zonogonor kátire zaga diyé de, hono Cek Hasina diyé de no. Cek Hasina fotome zaga no dil, Cek Hasina sorkare zaga no dil. Somosto Bangladecor zonogon zehón ki giyói, Hefazot Islam zehón long march or dhak diyé, hoda arattu long march gorí Borma Dokkin Buyang hoi dhak diyé, obocece ei Cek Hasinaye tarfore dhukaiye de Rohingya ólore. Ó Rohingya musolman bái ól. News forolla goijjí, 2017 salot Rohingya mozlum ól serte sara world ot sorboprothom news forolla goijjílam de bái. Ar eke eke duwa kemra mai giyói, furot fori giyói, sara Rohingya zati e zane, ebar ar dekí. Ebar Rohingya zati ar somman diye. Beggúne matát tuli tuli ador ó goijje, dua ó goijje, añí zani. Robbul Alamin tuáñrare susto rakíba, añí tuáñrare ador gorí abar onurod gorir. Kemp totally maramari no goríba, totally maramari no goríba, ek bái opor báire no mariba. Assalamu alaikum, Rohingya brothers and sisters, how are you? I hope that you are well and happy by the helping of Almighty Allah. So I am also well and happy by the helping of Almighty Allah. Toi hás gorí kullunot asó de zedún niki Rohingya adujja bái ókkol asó, ítara keén asó? Acá gorí onora sóhi salamot sáte asó buli. Toi bout din bade aijja uggwá video mazé hás gorí aiccí. Ekkán genocide óite óite 2017 mazé uggwá genocide óil. Tar bade fura duniyaye genocide óiye en hoiyé ki óiye? Mani óiye just engula de genocide mazé mazé óite óite amatte Koran fam beggúne mani ekkore foran foijjonto zagói de dur foijjonto genocide hoto en hoto óite gile zibá niki 2024 August mac asé, ibár mazé óiye. Toi onora beci beci dekór, ei WhatsApp or mazé, ar asé oinno group or mazé, social media r mazé, zun niki Rohingya bái ókkol asé, ítarattú beci dukkót diye onora dekí faror, beci óile beci dukkót, zun niki Bormar mazé accíl de un, duk ítara faite, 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 ek bossá soil, ek bossá soil, ítarattú Borma thiañ 3 lak thiañ dóri de kini há foijje. Buzí faijjó né apa? Ek botol tel Borma thiañ 50,000 thiañ dóri kini há foijje. Toi ene hoddé tui ene genocide or bútore goillé asé de, ítarattú in ek botol tel 50,000 thiañ dóri kini há genocide no niki? Genocide or kanun íba no dóribo niki? Dóribo. Toi óde de engula genocide háite, háite, háite ar ítara bordac gorí no fari, engula banin añárar, zin niki gór duar ókkol asé, inore fura diye, ar asé zin niki añárar girls and women zin asé, engula men, teacher, children, babies, zin niki gura gara fuain ókkol asé, ar asé zin niki báiyain ókkol asé, ítarare ekkore zin niki girls and women zin asé, morot fuain do, giya mela fuain do, ar asé bediyain. Ítarare hás gorí ki goijje, ekkore rape goijje de, ene asé. Ar añára dekír, engula giyar mazé onora day by day dekíba, añára engula óde de giyar mazé dekír, hoçé en hoddé dekíle, social media r mazé dekír añárar zin niki Rohingyar mela fuain ókkol, dóri dóri zin niki cúndor cúndor asé, ítarare basí loi giyé de, añára en manore dekír. Toi ótolla buli, en tuñí bade yó, ere Bangladec aiyóre yó, kessú bái endore kidnap goríyore, dhahati goríyore, tiañ foicá lutmat goijjé de goijjé, amatta tiañ foicá lutmat gorí bade, ar kessú ítarattú cúñar ufa zin accíl, ín ore foijjonto lutmat goijjé, ar ere kessú manúic ki ói giyé, aiyóre ere doijjar hañsar mazé 300 over Bangladecor ziyán niki bic asé, kenkra asé, panle kenkra asé, yíanor mazé 300 uore foijjonto manúic mora lac ore kenkra goijjé, mora lac faiyé. Buzí faijjó né hotá? 2024 tarík, 8 tarík, yíanor mazé kenkra goijjé faiyé. Toi engula añára dekír, nize baze añára ere live o goijjí de táibo, ar asé kessú media ókkolore express goijjílam de, yíanor babote zahir goijjílam de, engula beci asé. Toi ótolla buli, añárattú day by day genocide, ar asé day by day fira hon, day by day beizzoti hon, day by day añárattú ki añárar ziyán niki Rohingya right asé, Rohingya ókkolor right asé, yían no fair. Tar bade añárattú kengora foriban hoddé óite gile ze time or mazé bái ekkán hotá mone raikko, ude mani hotá funile, news funile no, nize baze ham ki gora fore, nizottú ki gora fore, mani engula toiyar gora fore. Añárattú ki gora foriban hoddé óite gile, añí onora ekkán bari ki example diyum, lamba cúra video lamba ói zaibo de tolla buli. Hodin ki age fori zagói, naki zin hodin age fori zagói? Hé? Dat hodin age fori zagói. Kiyá? Un dóro de. Etolla, en ekkán bosón asé, dóro guccí age fore, norom bái molle fore. Dóro guccí age fore, norom bái ki foille? Molle fore. Toi engula añára dekír, zin niki Bangladesh President Prime Minister Sheikh Hasina, MRS Sheikh Hasina. Hoddúr foijjonto goijjíl, engila íbar father or babote ziín niki post ókkol accíl, duniyai agagura izzotor, president uggúa ki, ódode, prime minister or bútore. Lekin maincé ene dua gal sossoraile, théng sossoraile diyót dure ba, gal sossoraile hoddúr dure ba? Gal sossoraile dure ba, hoddúr hoó né? Bangladecóttu raza hamottú raza ham fori India zaiyóre táki bóle zaga no fade. Yían ore hoó de ki sossora, gal sossora. Mogor íba théng sossora de buli, ek tolattú giyamma dui tolat foitto de. Gal sossoraile hoçé giyé? Bangladecór raza ham eri diyóre, buzí faijjó né hotá? No tuwa diyóre, hamorttú resign diyóre, hoçé ba hoçé Bangladecót zaiyóre, public e zengila gorí táa foijjé, zengila gorí táa foijjé. Kiyá razakar hoiyé de buijjó né? Razakar, razakar haré hoó de? Yían to Bangla hotá no. Razakar haré hoó de? Razakar hoó de yíanor horof horof noon mani asé. Hoón mani asé? Razakar hoiyé de yíanor hoón mani asé? Noon mani asé. Tar baade yó ekkán hotá zalari, decá beci bettú, decóttu ekkore prime minister, ekkore raza ham eri diyóre, hoçé zaga foijjé? Bout dure zaga foijjé. Ótolla, hás gorí, yían hotá, íba ki hamottú foribálla hotá yían hoiyé de, náki no foribálla hoiyé de? No foribálla hoiyé de. Hotá yíanottú hoiyé de, doro guccí age, age fore norom bái monne boro hoó de, hotágan buzí so. Hotágan buzí so, onottú tiañ asé, foicá asé, beggín asé, gari asé, beggín asé. Zetún niki onottú ín tákibo, étun foijjonto one ki de, mozbut de. Mogor ene ki onor bútor ziyán niki lumure asé, mani lumure mani insaniyot ziyán asé, yían zodi onor dilor mazé táke de óite gele, one long time foijjonto girós, gari, zedún niki dec foijjonto loiyóre zedún sis asé, ínor malik boni fariba, ínor girós boni fariba. Lekin onottú zodi lumure hadiya no táke de óite gele, one taudi, mani bol gorí ham goittó sádde óite gele, mamala endilla diya. Mamala endilla de. Ótolla buli, to mamala ín óito, óiye kiyá? Ziín niki pretu pretu ókkol asé, decót ókkol asé, ítara ki goijjé de ótolla? Bol goijjé de ótolla, ítara beggún ettefak ettehad óiyore kucíc goijjé de ótolla. Lekin kucíc no goittó buli mamala ín ki no óito, eddúr no óito. Ótolla buli añárattú beci beci kucíc gorón sa, to en hoó de óite gele añára keéngori kucíc goittám? Ze thaimor mazé holom loi kucíc gora foribó, e thaimor mazé holom loi kucíc gora foribó, ze thaimor mazé gan loi kucíc gora foribó, e thaimor mazé gan loi kucíc gora foribó, ze thaimor mazé zubane kucíc gora foribó, e thaimor mazé ki gora foribó? Zubane kucíc gora foribó. To mamala hoódde engila asé. To ótolla buli ar añárattú mumkin ki gorón sa, kucíc gorón sa. Endilla óite gele, añára ekkán uggúa ódode zibá niki Bangladecór midiya ar Midiya Mahbubul Alom Minar bái, decór bibinno foristítir harone onorar loi hono hotá di no fari, hoi no fari. Onora añáre beci muhábbot gorón, WhatsApp or group or mazé join raikkón. Robbul Alamin onorare kobul gorouk. Kúb beci sókor faní giyé onorar lai. Ekdike decór obosta háraf ói giyé goi. Robbul Alamin añárare kobul goijjé, céc foijjonto dec abar notun bábe sádin óiye fani. Añára to 1971 salor sádinota no dekí, tobe Robbul Alamin añárare yiánor mazé azad goijjé. Ebong añára zara nirofekko songbad hóbor lekkí, hóbor añára prosar goijjí, añárare aziya zonotaye beci somman goijjé, añárare kúlot loi naiccé, añárar loiyóre síjda fori fori haindé añárar lai. Añára nirofekko, hono sorkaror fokko no accílam, sompurno nirofekko zonogonor fokke, sadharon zonogonor fokke añára ki goijjí, news goijjí, alhamdulillah, zoi. Onnodike Arkanor obosta dekí beci hot foijjé, Arkanor mittur obosta dekí beci hot foijjé. Wallahil azim, Robbul Alamin ziba onore añáre toiri goijjé, Robbul Alamin ziba asman ebong zobin toiri goijjé, Robbul Alamin ziba añáre onore faler, ói Robbul Alaminor kosom hoidde, Arkani ókkolor lai añár dil beci hañde. Añí cúdu Allar hañse yián dua gorí de, ó Allah, Filistinor musolmanor hañse aziya Iran asé, Filistinor musolmanor hañse Lebanonor Hizbullah asé, Filistinor musolmanor hañse aziya Yemenor Huti asé, Afganistan asé, Qatar asé, Kuwait asé. Aziya Arkainna musolmanor face, añárattú acefacé musolmanor rastro nái de, aziya Bangladec cán bade tarattú hono zaga nái, honikka zaibor nái. Tara aziya zulum goille duñri hañdi sókor faní felai Bangladecor naf nodi duri zagói, Bangladecor somudro duri zagói. Obocece Bangladecor hono BGB zodi tarare uçíte no dile, tara obocece dubut dubiyóre somudrot mori zagói. Ó Allah, moredde uno musolman, ó Allah, añára ó musolman. Añára Allar dorbaror mazé asmanor nise, zobinor uore zedún kolma foijjá musolman asé, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, Rabbul Alamin, somosto kolmawalare musolman beggúnore bái bái banai. Kintu bái ówar foreyó onorare zeddúr sohozogita gora fore, zeddúr gora fore, eddúr añára gorí no fari. Añára onorare Bangladecor mazé zaga diyé, Bangladecor mazé, Bangladecor zonogonor kátire zaga diyé de, hono Cek Hasina diyé de no. Cek Hasina fotome zaga no dil, Cek Hasina sorkar zaga no dil. Somosto Bangladecor zonogon zehón kifi giyói, Hefazot Islam zehón long march-or dhak diyé, hono añárattú long march gorí Borma dókkin boiyán hoi dhak diyé, obocece ei Cek Hasinaye tarfore dúkaiyé de Rohingya ólore. Ó Rohingya musolman bái ól, Bangladec abar azad óiye, tuáñra sohozogita faiba. BNP sorkaror amolot tuáñra zotottuku sohozogita faiba, tuáñra yián mone goró goi, tuáñrar Arkan azad óibolla, Arkan azad óibolla, Arkan sádin óibolla, Arkanore sádin gorí musolmanor rastro banaibólla zotottuku sohozogita gora fore, Robbul Alamin BNP-r fokkóttu goráibo. Ebong Bangladec sorkar ze falti giyé, añárattú ar dhor nái. Tará beci dhorot asíl, ehón tuáñra ze kúli hoir. Ó Allah, hono Rohingyare sohozogita goille, recom loi zaile dui zar Allah háit do, recom, mosjid, madrasa in goille do, añára beci saf diye sorkare. Honodin añára mon kúli haz gorí no fari, añára beci dil sóre gorí haz goijjí, kintu monor beta tuáñrare buzai no fari. Tuáñrare monor beta buzai no fari, monor bútore beci beta. Ere NGO loiyóre kissú musolmanore sohozogita goittó gele NGO-r maiddome háiddo, rosom, fat, ikká ekkana sohozogita goittó gele mottor háraf sóge añárare saitó. Beci, beci tracking-ot rakító añárare. Beci nozorot rakító. Añára zar karone aijja Arkani musolman bái ókkole engori Bormat mori zargói de, engori agat goredde, aijja kafer Buddhist ókkole hosto dedde, añára zaiyóre tarár face darai no fari. Yá tuáñra dua goró. Tuáñra mozlumor dua honodin bertó no zaibo, mozlumor sukor faní honodin bertó no zaibo, mozlumor maa boinor mittu honodin bertó no zaibo, mozlumor cícu fuaindor mittu honodin bertó no zaibo. Zará Naf nodir mazé bacer, zará ze Arkanor Mondut bacer, Busidong bacer, moriyóre Robbul Alamin itarar mittur usilai Arkanor azad goraibo. Tuáñra honodin monobol no báingo, kintu tuáñra ettefak, ettehad honodin cíkar ói, aijja añárar Bangladecor obosta só. Sára Bangladecor manúic beggún zehón ettefak, ettehad ói giyói, satro ól, alem ulama ól, daktor ól, bebsayi ól, BNP, Jamat, Cibir, somosto beggún zehón ek ói giyói, aijja Robbul Alamin sáte sáte añárar azadi aní diye, aijja dec sádin ói giyói. Tuáñra bái ókkolottu zedin deki tuáñrattú ettefak, ettehad tákibo, zette tuáñra nizera nizera ettefak, ettehad ói fariba, Arkanor zobin tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mati tuáñralla sádin óibo, Arkanor zobinor mazé Bangladecor forzapto sohozogita tuáñra faiba, kintu tuáñra tuáñrar bútore ekota ówa foribo. Ó bái ól, bazi ól, añárattú wallahi beci turer. Khuda ki kosom, añí Mahbubul Alom Minar hoidde midiya. Añí job job sukor faní felai tuáñrallai. Hotá hoi no fari de, decor obostá añí beci dóuradurit asílam. Ere video fosar gorat asílam. Ó bái ól, añárattú beci fet fuijje, beci fet fuijje. Beci dil hañder. Añárar musolman bái ól hosto fadde. Tuáñra beggún ettefak ettehad ói zogói, añára zototuku fari sohozogita goijjum, mon kúli, dil kúli, Arkan azad óibolla, Arkan sádin óibolla, Arkani musolman ólore Katar, Kuwait, Saudi Arob, aijja ei ze Huti, Hizbullah, Iran zebabe Filistinire sohozogita gorer, incáallahul aziz, Bangladecor musolman ólor fokkóttu endilla sohozogita tuáñra abar faiba. Cúdu tuáñra Bangali ól loi bála táki, tuáñra nizera nizera ettefak ettehad ó. Incáallah, onek kissú kúli hoi faijjum, ziín añára bigoto zalem sorkaror amolot hoi no fari, zalem zahel sorkaror amolor mazé hono hotá hoi no fari. Tuáñra Arkani musolman bái ókkolore samanno odir mosjid madrasa gorí dito zaitam de, er uddá añárare saf dito de, saf dito de, Khudar kosom, saf dito de añárare. Beci badar bútore rakíl, beci sibor bútore rakíl añárare. Ei zahel sorkar ibá. Robbul Alamin aijja itarare loi giyói notun babe surjo udoye Banglar zobin abar cúndor babe gothon óibo. Añára Arkani musolman ólor hokke así, añí táikkum mittur ag foijjonto Robbul Alamin zototuku fari, añí onoralla cesta gorí zaiyum. Onorár loi Bangladecór fodánmontiri zibá óibo, zibá nirbacito óibo, íbar loiyóre tuáñralla zeéne boá foré boiccúm. Tuáñralla bóli Bangladecór zedún montiri ministar óibo, únor fúañre ettefak ettehad óiyore tuáñralla boiccúm. Boiyóre Arkanor musolmanore ki sohozogita gorá za, Arkan yíanore sádin goríbolla ki gorá za, Arkani musolmanore keéngorí sohozogita gorá za, incáallah bul aziz, tuáñra sóge dekíba, froman ó faiba, sabut faiba, boi boi alap gorí, zoddur sohozogita gorá foré tuáñralla gorí zaiyum incáallah. Sorkarolla alap gorí, sorkarolla mocora gorí, zoddur gorá foré gorí zaiyum. Somosto musolman ókkole, tuáñra honódin eka noó, tuáñrar fúañre añára así, tobe tuáñra ezzon arezzon hoijja di, gali galas di, fitok no gorí, ettefak ettehador sáñte tuáñra solo. Añára Bangladecór manúicor bálobacá, alem ulama ókkolor bálobacá, sorkaror bálobacá tuáñra oboicói faiba, oboicói faiba, oboicói faiba. Robbul Alamin tuáñrare kobul gorouk. Allah bekkúnore susto rakók. Allah bekkúnore hefazot gorouk. Allah Arkani somosto musolmanor hefazot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hono dóronor bhedabhed no goriba, al muslimu akhul muslimat, ar musolman. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Bangladecor sangbádik, midiya Mahbubul Alom Miniar bái hoiddé. Añárar át zor gorí ekkán onurod tákibo. Robbul Alamin kobul goille asmanottú kobul gore. Zobinottú kissú noó, lekin órar asmanottú óde. Tuáñra honódin eke eke maramari no goijjó. Tuáñra añí beci din news tuáñralla goijjí. 2017 salot Rohingya mozlumor zeéñtte hosto aidar goi sara world ot sorboprothom news prochar goijjílam de bái. Ar eke eke duwa kemra mai giyói, furot fori giyói, fura Rohingya zati zane, fura dekí. Fura Rohingya zati ar somman diye. Beggúne matát tuli tuli ador ó goijjé, dua ó goijjé, añí zani. Robbul Alamin tuáñrare susto rakíba, añí tuáñrare át zor gorí abar onurod gorir. Ente totally maramari no goriba, totally maramari no goriba, ek bái ofor báire no mariba, hono mikká agat no goriba, hono dóronor bhedabhed no goriba, al muslimu akhul muslimat, ar musolman hísabe beggún beggúnor bái. Añára zara Bangladecor musolman ókkol así, añára boror bipokké noó, bicéc gorí añára ei sorkar zalem, zalem ottacár, ei zalem sorkaror amolot tákar foreyó añára tuáñrar keéngorí sohozogita goijjí añára dekí. Cóiracari sorkar tákar foreyó midiyar bolgona tuli anloi, tuáñrare border ot dhukíbolla, somosto Rohingya ore Bangladecot zaga dibolla, somosto Rohingya ore hosto gorí ei Teknafe zaga gora, gari loi guri guri, video guri guri, Al Jazeera, BBC, Amnesty International, Reuters, tara fathai. Ebong zedún Al Jazeera, BBC sangbádik ókkol, añárar loi close beggúnor video fathai, report gorai, tara zane. Tara maramari no goijjó, totally, incállah, tara amar zobinot hosto far. Zara bortomane zulumor cikar, zara bortomane guli hár, ze maa boinnún fight gorí mori zargói, itarare uddár goríbolla Robbul Alamine zeddur medha cokti diye, buddí diye, incállah senabahini boiccé. Incállah senabahini boiccé, senabahini óibo, BGB zate rastá diye, zara fight gorí mori zargói, mori goijjé. Bibhinno zara hosto far, tarare zara jan baca, ebabe senabahini óibo. Robbul Alamin kobul goré fán, senabahini kobul goré fán, tara kobul goré, incállah, no dóraiyó. Cóiracari amolor mazé añára hotá hoi no fari, tuáñrare zeddur sohozogita gorí asé, tarfore midiyar bolgona goijjílam, háiddo loi gele, racon loi gele, bara hosto diye. Ar háiddo, racon, erfore ze hono kissú loi gele, cóiracari sorkar hosto diye. DSP ebong goyenda songstha kissú lagai di, añára hosto diye. Tarfore añára zeddur sohozogita goijjí, ei Turki far, Mokka far, Modina far, ei añára nam dilam de. Turki far, Turkir maincór hotá, añára gorí gorí dilam, somosto donation añára goijjí. Ebabe goijjílam. Robbul Alamin goráiban. Iye óibo, ze Arkan hosto far, bái, añára beci hosto far, tuáñra beggúne tuáñra dua goró, tuáñra goijjó, bhedabhed no goijjó. Ibá dol, ibá dol, tuáñra to dol beci. Tuáñra to nanan dol, nanan dol party. Bas diyon bator, át zor gorí onurod gorí. Kiyá? Party. Fitok gorí. Musolmane musolmanor lamaijjó. Musolmane musolmanor lamaijjó. Marile Bangladecor manúic din fari zaibo. Bangladecor procacone din fari zaibo. Tohón tuáñrare zen sohozogita gorá no goribo. Etolla tuáñrare tuáñra maramari no gorí. Eke oforor búkor loi hado, ar kalor loi hado. Iyán sobsaite beci, añí tuáñrare protome, tuáñra news prochar gorí, ei dec uzu gorí, zedin dec uzu gorí, zedin dec uzu gorí, ehóno gorí, totally tuáñra maramari no goijjó. Hono dóronor hísabe tará no goijjé. Yar ekkán barta, ar bibinno bái ókkole kol goijjé, onurod goijjé, mane midiya hísabe onora hotá fúnibo, ar onurod goijjé, ore no hoitam, beci bái ókkole diya kol goijjé, kempot maramari óre, kempot mare, tará hone hoiye, badi ókkole, ar beci mare, badi ókkole, tuáñra maramari goríba, tuáñra maramari goijjó. Ecce hoile mozbut táko, ek somoi tuáñra dec tuáñra loi nai, Arkanor zobin, ei Hamasor musolmanor moto, Filistin zebabe sádin, zebabe sádin gorí fariba tuáñra, tuáñra maramari goijjó, musolmanor musolmanor loi. Hotá yián bibinno gurupot fathai don, abar video niya 4 minit 7 sekend, tarfore yián gom sudi gori hoito yián guruttopurno hotá. Sangbadic ókkol mili hoiye de, onora bekkune fúnona, gom sudi gori prottek gurupot di don, hoito ba gurupe oi itara hotá. Toi hás gorí acá gorí buijjó buli, toi ar ziba niki Mahbubul Alom Minar bái asé, ar uggwá yó de oinno zagar mazé giyalla buli, hás gorí añárar community lla buli añçe de yó haliya besara, dui ek dinot de besara zaiyóre añçe de yíanor yó dahá zar de. Toi etolla buli hás gorí añárattu beci, beci ek lombor hotá óilde, unity hoó de yián beci zorurot, etolla buli añárattu unity óon sa. Aziya 8 Agost 2024 ingrezi, aziya ei Hossóipa, Teknafor Hossóipa, Shaplapur ebong Shahpurir dip foijjonto aijjó añára no foóñsi, Hossóipa foijjonto ehón sówa lac, duwa tinnor zanaza ói giyói, añára nizera zanaza foijjí, areggwá lac ehón añárar nizottu asé. Ar kissú ziyata asíl, tará BDR checkpost ot tiyai asíl, añára BGR re buzái, tará beci hosto fai aiccé, zulum ói aiccé, pran basaibálla tará sári di felo, kissú aró mori giyói. Eén hoóar fore BGB tará sári di felo, ar zará mara asíl, tará añára sthaniyo manúic dhakiyóre, sthaniyo member chairman dhaki añára tarár zanazar bebosta gorí. Ei ze bortomane areggwá lac, ibar ehón zanaza óibo, er age ehón areggwá maiyafuar zanaza óiye, ibar zanaza diyóre ascí matro, live ot diyó, onora live news ot dekiban. Ar iba furuc, er fore aró tinnwá asé, ekka doinmikka, uggwar fore uggwá zanaza óibo, onorare zanaiyum, beggúne dua goijjón, bortomane. Toi hás gorí cúkuriya onolla beci beci. Yián hoó de gile uní añárar community lla help goródde yián olla hás gorí muúmikká yó de continue lagatar. Zebabe añárar community muúmikká zai fari, ebabe help goríba buli hás gorí añí hope gorí, acá gorír. Toi hás gorí beci beci cúkuriya, onora añárar fúañti time diyé de yián olla.